ДӀаболуш уьш дӀа а бовла, бисина берш цӀа а баьхкина, оцу вай дай, оцу нохчийн къоман, оцу вай цӀа баьхкина дайх хьадуладелла къам ду вай, тахана лаьтташ долуш долу къам. Кхидолуш долуш долу лаьмнашкара, кхидолуш аренашкара нохчий, гӀалгӀай чу дӀа ма диггара тайпана, оха хьайхара дӀабигина. Меттигаш ерш тахана уггар чӀогӀа болуш болу чиллан бутт бу хӀара. Январь бутт бу хӀара. Оха баттахь шийла хуьлуш болу бутт бу хӀара. Делан къинхетамца тахана малх кхетта а долуш, малх кхетарца, тахана оха январь баттахь оццул хаза яра, Сайд-Амин, яра меттиг иштта хилча, вай аьхке ма хаза меттиг хилира. Хьайхар олуш дийцича хаза яра суна дуккха дийнахь. Гергара нах дуккха а, гергара нахал, тӀаьхьа гергара нахал, тхан деде Зоврбек-Хьаьжин хӀусамнана Хьайхаро хилла ю, Ӏаби Марем, хӀо Бекхани деде йиша хилла ю. Хьайхар бохуш меттиг хьайхарой бу бохуш болуш нах а. Дуккха гергара нах, аз ма-аллара, иштта хиллера, хӀинца а бу. Амма бакъду, хила вацара со оха меттигче. Яра кхийолуш йолу нохчийн дакъош юкъе ма ярра, нохчийн къоман дакъа ду яра. Хьайхарой баьхна а бу, хьайхарой кху чу арабевлла а бу. Хьайхарой суна бовзуш хила болу нах а, хьайхарой суна бовзуш хила болуш болу нах а, бусалба а болуш, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, шай-шай устазаш къобал а веш, зийрца а, зикарца а болуш. Иштта шайн сискал а луш хьабаьхкина нах бу. ТӀаккха иштта ойла йинера, вай хьайхарой боцурш кхин болуш болу, дӀа Веданан районера хуьлийла, кхечара районера, Шуьйтара хуьлийла. И нах кху лаьмнашкара охьабаьхкина болуш болу нах цхьа нохчашна юкъе цхьа менталитет, кхин агӀор менталитет йолуш, менталитет бохург хӀун ду аьлча, характерш, кхин агӀор характер йолуш дара. Кху лаьмнашка хьала ма ваьлла хаьа. И характер иштта хӀунда аьлча, оха тӀулгаш юкъе, оха лаьмнаш юкъе, дог чӀогӀа долуш, онда долуш, гӀиллакх-гӀуллакхца, массо а хӀуманна тӀехь вай ворхӀе дайшка дина, вай нохчийн къомо хьадеана долуш долу гӀиллакх, иштта хьадеана, хьабаьхкина къам ду вай, нохчийн къам ду, нохчийн къамаш юкъехь а, иштта, яра ламаст баьхна нах хӀетте-ветте иштта хьал ду. Суна ала лууш дерг цхьаъ ду, оцу веза хилла волу Дала, я Хьайхара, я Галанчожа район, и кӀоштий ду кху вайна маттахь. Кхин йолуш йолуш йолу лаьмнаш долуш ду. Вай нохчийн къомах доьналлица а болуш, къонахчаллица а болуш, гӀиллакхица а болуш, гӀуллакхица а болуш, массо а агӀор долуш агӀор, маршонца а болуш, Дала къонахий кхиъ бина, яра бетташ хьалузар лойла Дала. ТӀаккха тахана цхьа волуш волчу стага ша камера хьалха ма хаъинехь, камера хьалха хиъча, цхьа хийтарехь, моттарехь къамел иштта дӀахезахьара, хьахезахьара, я цхьана агӀор хуьлахьара олуш дац, вай цхьа къамел долуш ду даиман. Яра болх, вай дай цӀа баьхкина, вай дай сатийсаш хийла, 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 масийтта да дӀаваьлла вай оккхалгӀа сатийсаш, кхуза хьалабогӀур бацара уьш аьлла. ТӀаккха и 73 года эр ду-кх вай, 75 шо зама эр ду-кх вай. Оцу заман чохь цхьанна а дас оцу йоккха йолуш йолу пачхьалкхано, Советский Союз бохуш йолу пачхьалкхано, пайда-м тешна ца байтинера кхузахь, кхузахь вай выслать дар, вай дай выслать бар, и ша долу зулам а вай ца дийча, юха вай кел ца даьккхича хууш ду вай. Цул тӀаьхьа еана йолуш йолу демократический хуьлийла, цул хьалха еана хуьлийла. Вай область ю ас йийцича, субъект Российской Федерации ю ас йийцича. Тахана оцу Ахьмад-Хьаьжин кӀанта, оцу Рамзанас тахана дӀаболийнарг, дӀабеш берг а, вай цхьанний а, Делахь оцу деш долу къамел иштта ма дара ваша алар доцуша, боккха болх бу цо беш берг. Доккха хӀума ду цо дайташ дерг. Цо шайн дай баьхначу меттарчехь. ЛадугӀуш оцу балхе. ЦӀенош до ша боху цо. Даьхни а ло шуна боху. Асфальт йо. Асфальт, лам чу асфальт. Мичара асфальт? Асфальт дила ша боху цо. ТӀаккха и болх байтина волуш волуш ву ас стагана. Делахь со ледарло со лахволехь, сайца ме дукха карор ю со. Шу массо а стагана чо чӀогӀа ледарло карор ю со. Оцу Рамзаница йолуш ледарло хуьлийла цунна, болуш болу диканиг хуьлийла цунна. Иза Далла гергахьа, массо а стаг шен жоп дала дийш ду. Бакъду, таханлерчу дийнахьа, Бумтара, ГӀалитӀара, оха дуьнен тӀе массо а меттара хьайхарой болуш болу нах хьала а баьхкина. ТӀаккха цхьана заманчохь дӀо Алкуни гӀур хьала а бохуш, дӀа а бохуш дийлар. Тахана хьайн нохчийн территори тӀе волу, Дала хьайн делла долуш латта йолу. Хьала а веана. Хьайн машен цӀарах хьала а веана, охьа а хиъна, дерстан датӀа, жижиг долуш, оха метте са да а веана, оккху са иза веана, са важа веана бохуш. Вахьда гӀийш, тахана оккху хот балехь, хала далехь, кхана асфальт тӀе волу дахкийш йолуш ма ду вай. ТӀаккха вай нохчий, вай дерг хӀун ду аьлча, вай хила дийш дерг хӀун ду аьлча, цхьа дика беш, болх беш волуш волу стагана, веза хилла волу Дела реза хуьлийла хьуна, Дала юкъахь ларвойла хьо ала деза. Иза Дала а боху, пайхамара а боху, Делан гергара нах, овлияаша а боху. Лекха волуш волу Дала, я болх байтинчунна, я болх бинчунна, оха болх бина къахьегначунна, я маршо оха лаьмнашкахьа, вай дайша сатийсина йолуш меттарчу, я маршо вайна хьагӀоттийна болчарна, массо а бусалба стагана, оцу Рамзанна тӀера охьавуллера, оха болх бина къа мел хьегначунна Дела реза хуьлийла. Массо бусалба стагана Дала барт цхьаъ бина дахар лойла кхуьнан. Межевание, бӀовш юс, паспорт, публичный казахский. Рамзан дӀакхечи, Рамзан тӀаккха, Микулаш баттина вай латта юхадерзина. Юхадерзина доьналла йолуш, хьуна йолуш, Рамзан бӀаьрг тӀехӀоьттича, тидам тӀе бахьана, юхара Ислами, Рамзани, хӀара кегий нах, со волуш баьхки боху кабинет. Иштта шаьш, иштта хьайхара ду, иштта метта, иштта хьуна ду. Делан ду, сайн тагуш дерг. Со ломахь дукха лела, со шаро, шайн шаро ву. ТӀерлош Ӏалавде, шайн тӀерло ву. ХӀу иштта, я, хӀун шу, со хӀара лам бийца еза, со хьайгӀар ву аьлча, нормально. ХьайгӀар ву, да, хаваш ву. Бусул нах ду, да, чӀогӀа беха ду. Беха ду, ю. Ю цул тӀаьхьа Жамлайли, хӀорш баккха бе, иштта хьала ву дало аьлла, ю, цхьа дера къетам хилла, и Раиса Эртовна бахка, хаза передача ю Дала мукъ лахь. Юха вай ма аллара, кхузахь хьайхара угу дукха цӀера дийр ду аьлла боху Рамзанас. Иза эриси, цӀе чӀехкара, хьалхара кхача 50, 50 дукха деза кхузахь дийр ду. ТӀаккха шена хьан вахана, шен бежин говр, уьстагӀ газа лелош, керт лелош, дӀаюьжучу карзий-кхузахь, кхузахь хьаьжкӀа йолу, кхузахь хартог, хьалкхо, ша йолу. Къаьсттина кегий нах кхуза бахка лаьа дуй, суна чӀогӀа деза хета, валлахӀи, чӀогӀа деза. Сайн деш боккха хаза хета. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала шу дукха даха дойла, могуш баьхьа дийр дойла. Иштта тхо кест-кеста хьошалла дохуш, аш кхузахь хӀара меттиг кхечи, ас турист хир ву. Шу шайн цӀахь Ӏаш я, шу етта узуьйтург, шу бежин дажуьйтург, оцу туристу мах ло шуна. Шарахь, можно я подою вашу корову, я заплачу, бохуш, я биги турист. Да, барт хуьлу, барт хуьлу, барт хуьлу, ма хуьлу. Да, барт хуьлу. Хьаха дӀа а яккха, барт хуьлу, беза вовший. Хьаха и нийса боху. Бехк хьо иза хӀума боху. Дала сагӀа дойла, сайна ме дика къамел, дика кхетам, хьехар делира ахь тхуна. Кегий ду, Алла ду кху тӀаккха. Хьадеш долу къамел тхуна мехала а ду. ТӀаккха иштта цхьа Делан къинхетамца, я хӀума хьан меттахь даллехь, дукха хьал дина ца, кху лам чу хьал ухуш. Яра некъаш дитташ хедош, юха яра Ӏедална дага а далахь, Дала вай хӀума ашатта некъаш хьалдаха дезар вай, и болх беш дуккха яра тхо хьадохуш хьан дена. Цхьа шо цул хьалха а бен дац, и Жамалайлара вайша балха кхуза иштта тӀехь яра дена. Иштта цхьа ваьша кхетта, баьсти, сохка, кхушара, кхуза хьалаихна а дара тхо. ТӀаккха юха хаза тӀаьхьара, оха заманчу тӀаьхьарчу хенахь бен вовшах кхетта, кегий нах, шортта, я кегий нах, я дӀалаьцна болу кегий нах, оха дӀа подсчёт йича, зуда яьллинчара 280 саг. О, да, цхьана юьртара дийна хӀинца я тайпа молодёжь дийна. ТӀаккха иза боккха болх бу, кхарна Ӏаха меттиг еза, болх бан меттиг еза. ТӀаккха шайн семьяш массеран а дийна. ТӀаккха эш иштта болуш, тӀаккха тхан сом кхара воккха поколение кӀезиг воккха ву хенахь тхо, я кегий баш бу подсчёт, зуда яьллинчу Ӏахуьйсуш дара, Ӏимран дагар а. ТӀаккха иштта кхуза хьаладаьхкина, Делан къинхетамца цхьа иштта съезде олу, цхьа болх бан дац. Ваьша кхета, Деллахь, иштта цхьа протокол хӀума еш ден дац. Иштта общественное объединение аьлла, Ӏедална гӀо а деш ден. Кху метте хьаладаьхкина ден, вай ницкъ кхочур. Ӏедало гӀо дечунна гӀо дан ду, вайна Ӏедало гӀо ца до, ваьш вай ницкъ кхочу, Дала мукъ лахь, вайна кедо, белхой а ву, ваьши. Кхайн гӀала хьалаеш, цӀа дечунна цӀа деш, Ӏаха вашур, Ӏаха ваша ницкъ ма кхочу, ваьши хьовсур ду аьлла, иштта и болх бу тхан тӀаккха. Я кегий нах вайн ма-гарри, массо а метте хьабахка, техника йолуш, гӀо лоцуш долуш, иштта накъостий бу тхуна юкъе тӀаккха. Еш, иштта и болх беш, и болх хьабахьаш бу тхан, кхин нахана я хьовзам дехьа-сехьа кхин хӀума доцуш иштта. Нигат иштта ду сайтан болх чекхбаккха. Хьавола, Муслим. Муслим, хьавола, йистхила. Хьавола, хьавола, йистхила, молла йистхила. Сумаса дер реза хуьлда, Дала сий дойла, тхо лера бехка а бехка. Ой, кегий бен дӀабаьхкича, кегий нах дӀабайтича, дӀабайталар кегий нах, хатта аьлла. Кегий берш сиха аьтта кеда болу денна, кегий нах аьтта лела аьлла. Хажа яр воккха яр ву тхо, дала кегий нах тӀекхочуш бу аьлла, дӀабайтира. ТӀаккха Ӏад цара сий деш хьабайтира, Жамалай дӀа а баьхкина цара, кху йистехь хьа а баьхкина, шуна дер реза хуьлда, шуна Дала сий дойла. Муха тхо ларам бен хьадаьхкина. Заман тхан могуш агӀор дерг ду, массо агӀор дерг ду. Сайдамин Ӏовар хьалаволуш, акхар ялар, иштта векал вина, яра общественное объединение «Фонд возрождения села Хьайхи» Галанчожского района, иштта цхьа и протокол оттуш, иштта и бен болх бо тхо тӀаккха. Олуш дара, нийсош дара, акхар хьа хоттур долуш, кхарца дӀадагаш тхо долуш. Юха Ӏедалца, тхайн дайша йолуш, Ӏедална накъостал, иштта кхуза хӀума дӀайоккхуш, нийсъеш, некъ чу боккхуш, иштта дайга далур дан и нигат долуш, иштта и болх бо. ХӀинца Ӏедало кхуза некъ баккхар, асфальт йиллар, цӀийлар, уже гӀо ду аьлла. Муха дац, Дела, некъ баккхар. Цхьа некъ боцучу хенахь, оцу агӀор Галанчож, Цагонза лела йолуш, нах гехь, говраш чохь дӀасакхайоьлча, хӀотта даьхни йолчу Ӏийна, хӀинца Дала мукъ лахь кхидӀа аьтту. Дала оха Ӏедале сагӀа дойла оцу некъах, тхуна яра доккха хӀума дан хӀунда аьлча тхан юьртара, тхан бумат волу. Вай керта вала хьалабохуш бу некъ бен. Вай керта латта хьан чу хьокхуш. Вай керта латта хьан чу хьокхуш, иштта хьан керта а бохуш. 14 метров, иштта. Поворот хила еза, иштта хьалдеш. Дала бекхам бу, сайн неӀарга тӀехьа кхуза хьал а вогӀу со. Кхузара Ӏа чу гӀаьркина, Ӏа цӀа а вогӀу со. О, тхан дай бах, о, ерриг а вогӀу, беккъа ерриг. Хой, цхьай, кегий чу йош, хьай чу йош. Отделение чу йош. Ала гичу, хӀотас Ӏа дагар йохьана. Лох ери цхьаъ, ери тӀе вор цхьаъ хилла, лох ери тӀе цхьаъ хилла, ери тӀе, о, каш цхьаъ меттиг. Вай Ӏаж долу меттиг, утрок волуш. Лекхийр яра хьайхи, цу ламул де ваьлча. Цу ламул де ваьлча, къолли Ӏа де ваьлча, яра хоржа тӀе, хоржа тӀе, чӀижги тӀе, мержо берам ош, а чу восал. Элбли, бонч. Шайвал торта амишус, хьая. И бонч из, аьккхи бонч, уса, аьккхи, аьккхи, аьккхи. Ялха территория, уса, бонч дечи, иштта. Иштта цхьайтта тела, иштта иза бен, да, ца. Амин, амин. Раис бо тигр хьади, Порядок ещё полностью. Ай,